e le leo na vivi I atu ia Iova, ma ia whai pesenga I lau suafa le sili ese. Ia tau atu le tae ao lo walofa, ia tau atu fo I le pō lo whamaoni. A wawai whawhiawhia ma ia te au I lau ngā luenga Iovai. O te alanga whiawhia o no mea wa e whaia e o lava a au. Iovai, e matua sili lava mea wa e whaia, e lo loto lava o manatu. O le tangata valea na te le iloa, ma le vale na te le langona le nei mea. A oe Iovai, o lo o sili oe whaavavau. Hallelujah. A wā Iovai whaauta ia ita ia te oe. A wā whaauta ia ita ia te oe whano I lātou. Amen. Iere. E whātaa pia peina I lātou uma o e whaia mio leanga. Ai wha maualunga ina e oe lo nifo e pei o le rema. E wha uina iau I le sua ufou. E iloa tu fo I o umata I e lama mai a te au. E wha longo fo I o talinga I e a mio leanga. E walanga mai I a te au. Iova lo tuoro mātou te mai ni fiafi. E moni ama wha maoni uporo o fionga I piona mātou wha longo ai. Mātou te alalanga I le tae ao, mātou te alalanga I le fiafi I lo wha maoni le ri. Amen. Lengo lo wha maoni le lo mātou atua lewo mātou toe au li ai, le leia fiafi. Lo wha maoni fo I le atua wa tutua I e sa puapua ngā tia I mai o ti. Lo wha maoni fo I le atua I le tae ao, wa tula I le tangata mai ma avelo na moenga wa malo lo I ante o yo wha lava. Le atua. Mātou te momori atu I ante o le nganga Faafetai I nei fiafi. La mātou taulanga vi inga o le taulanga Faafetai, o le taulanga o le whamanu I ante o lo mātou atua. O no le sili ese o la fia. Ai misi o lo mātanga o fia le ria. Lenga o lo mātanga o fia le o mātanga o fia I lau whanau. Lo le lei le o mātou le lei ai le ria. Lara lo mātou o mai fo I le ria se o mātou o vatu, le Faafetai o le whamanu ma le vi inga I atoe. Lenga o e lava e au mea uma le tua. Tama, au sauni ai lau whanau ni e fiafi se o vatu sa mātou Faafetai I atoe. Se mori atu se nganga Faafetai o se o mātou atunu I atoe. A wā mātou te ioe ma ta tonu o le aso nei lo mātou atua. Sa o mātou tu inatu ai, se o mātou ta mātai tai le rie, po le susunga I le Palemia le rie o se o mātou atunu o Samoa. Ia te ono tonga fitinga li ima ta mai tai fo mai le tua. Mātou te vi ia oi loa lofa tula. O loa lofa e wha maoni le rie le suia lava. Mai lava I le tae au e o lava I le fiafi le tua. Mātou te Faafetai pēr, ma Faafetai pēr no le leiwa e le leima ia mātou tamā, anga le lei le whaasoa la whai. Anga le lei le ia I nai o mātou o whapenao na mata mai. Anga le lei so mātou atunu. La mātou talo fo I le ia I le nei fiafi. Ta tala I nai le ana pongi ala whanau. Le ana pongi le ia so mātou atunu. Ai mai se I so se Samoa I atunu e fia. Po fe lava o iai le rie. O lo tu ina atu I ate o e se o mātou tamai le nei aso. La mātou Faafetai lea. Talo anga le leila mteina si o lo na whai wina le rie. Ona o Yesu. Amen. Amen. E mua ona toi whaatalo whaatu sa mo le atunu pele nei tu lao le fiafi. I le mai moa whaafunga mai o si o tātou watu. E toi o whalofa ma whaafeilo I atu le suafa manu mano Yesu ke riso le tātou li. Yale. Malo tātou whaola. Tā lofa lava. Yale. Le te nāma laina o le nei aso o le wha moe na tuina atu.
le iai o si o tātou ta mātai tai I maota ngase. Aleluia. Ia le. Mai se o le nofu tatalo o si o tātou wa tunu. O le au kewisiano ma le au whātua tua. Nei atu ina atu. Tonga fitina. Lim ta mai tai fo mai. Amen. Ia mai se fo I o tūlanga umai peo na iai. Le wha moi moi o le whai ngā malanga. O le nei afiafi o le afiafi o le Faafetai. O le afiafi o le oli le lii ma le Faafetai le tua. O le ua ei manu. O le ua tini le wha moi moi. Amen. E pei sa nofu tatalo ai si o tātou ainga. Mai se le ainga. Mai lato uma. O e sa tutu I tatalo ma le anapongi. Amen. O e sa whanau no manu I le li. Ia awa le se inga mai si o tātou tama. Le afiafi a talo whātu. O whalo whātu. I le nei afiafi sa mo le atunu. Pele. E mamole atu fo I le Faafetai tele I au na le atua I so se. Oi solo. Amen. Fata whai taulanga e fia. La tau na auto wa mai. Ma asia. Ma whaia le tatalo le wha manolonga. Ia e maise o tūlanga uma e peo na iai le tāpua inga. Tu ina atu o si o tātou ta mā. Ia wā le whenga iai. Ma le wha moe moe e peo na iai. Ma lo Faafetai. Vi ia le tua I lo tau ngā luenga whai. E maise o le tāpua inga mau o si o tātou atunu peo Samoa. Ta mam tina mātutua o lau au sina sino o le tala le lei. Faafetai. Faafetai le alo lofa. I le tamā o si o tātou le atunu. E watu fo I le lima whatalofa ni afiafi le au na le toi sunga le whawhiangainga ia tito luaiva. Pai fo I ona māsas e lu atu le ni afiafi. Ia was tātou lotu Faafetai. Ia I le nei aso e pei ona lausila fia uma si o tātou atunu. Ia o nei aso sa whaavanoina. Amen. Sa tātou whanau no manu I le li. Ia wale wha moe moe si o tātou ta. Mai ele tai tonunga. Ua manuia. Boi au le tua. Amen. O le anganga leo le nei afiafi. Ma lo tāpuai. Ma lo le sila sila. Ma lo tatalu. Si o tātou atu. Pele o Samoa. O I lava o whafunga mai. So staffo nei ke lope lo maua mai le tātou lotu Faafetai le nei afiafi. Amen. Tātou ave le vi inga I le atua. Tātou whaafo I le atua le taulanga o le whamanu. Le whanene enga. Ma tātou whaapale la o ia I lona vi inga. Awa o ia e tatau I ai le vi inga. Ia, whaatalo whatu la sunga le whawhenga inga tito ni vaenga o le fiafi. Talo whai la sunga le whatau. Ia le tua ni fiafi. Mana ia ni fiafi ia. Matango fia tau. Ia matango fia ni fiafi ia. Misa ni aso me le tai au. Ia whaatalo whatua I la sunga le whatonu. Ia o siawa noa le fo I le maua. Whawhun tātou e whatasi misa I lua nei fiafi. Ia awarawa le tautua ina malu si o tātou atunu. Ia le ngata I lea. Ia whaatalo whatu po I wompa anga o nili tio. Le Globo TV channel. Ia e whaatalo whatua I wompa anga. Ia misa fo I le whangaroina au na le tua. E ia tātou nunga manmanatu telo au na le tua I so se whata whai tauranga. Sa tu ina atu masi atu si o tātou tamate tai e peo na saunuar whatonu. La au tō ngā ruenga o tātou ngā ruenga whai whatasi. Sa o tātou whai tō turi. Ma pūno nou le ri. Masi atu si o tātou tamate tai. E wala tātou nunga le aso peo na saunuar whatonu. Ia, o iei tātou nunga ua so longa manuia. Le wha moe moe ngā si ngā mai. Nang so se mea tātou te tu I le tua masi I le tua. Le me whai lavona le tari mai le tua. Le whaatalofa tua le fiafi ia whapena fōio na whaatalofa atu I nei o tātou mātua. E o taputapua I mai ma pō mai le muri lai. Lawa ma mauta. Ia le atua. Ma se fōio na ialo o whanau o tātou iei le whainga malolonga ni vai tau o wafutua o tamaiti. Ia wale alo atu I lo tamaiti o na fui vai aso. Ia e whaatalofa tua le fiafi ia le ngatu fōi lea. Ia e whaatalofa alo ia tui fōi le sunga ia Iosefo. Ia pe o sta masa atu natu tai au. Vi ia le atua
Faafetai e te tonunga ia ua. O atu mo pai atu le ao le atua e lare na whaamalolonga. Tuna atua ia te mafo ia Iosefo nei fiafi. Ia le atua. Ia Faafetai ni lau tungari. Malo. Sau noe lau sunga le whawhiangainga. E mo mole atu fo i le Faafetai. Nei awa noa e mo mole atu ai le Faafetai tele i au na le atua. Amen. Ia, sa au to waa mai fo i le nei aso. Wale au nanga Global Kingdom TV au na le tu o ngalulu e mai atu no e mamau ele mfai ona to lau atu to swafa e Faafetai sa tato tu fatas sa tato te talo amen mafata ile tua le fai ngā malanga si o tato te la ia leua tatala ina le ana pongi le ne yaso o le Faafetai le tua tato te langona fatasi lona anga le mai amen o le waiaso fo i nei na mauaile awa noa o tātou au nanga, o le pōlenga, nisi au na le tua, ia maa whea fo i le whātau tolia ai o si o tātou ta maa. Amen. Ia ma mauaile awa noa e whaise whailo inga ma le whai ngā lotu, ia o le ala fo i leo le toi fo i ma le nea fiafi, sei ave le vi inga i le tua. Amen. Ma wha fo i le tua le Faafetai. Awa o ia lava e au lana pule i mea uma. Amen. Ia pei o le angangana le fiafi le sunga i le whawhengai ngai atitu fo i Faafetai fo i lo whamalo lo mai le nei aso. Ia e mai se fo i o lo wanganga ia tātou te ngā lulue ma wha uma le tātou au nanga le nei aso. Ia ma se i tātou avele vi inga i le li. Pei o na iai tātou wha moe na amataina le lewa yaso le wo o ma le fiafi. Amen. Vi ia le atua. Ia ai mo moli atu fo i le Faafetai tele i tina ta talo, o le au ta talo. Amen. The prayer warriors, the watchmen on the walls, I lato uma, ta talo i le au ma le pou, ia ele ngata i New Zealand nei, ia a o le tino ke riso, i so o se vaipa no le nei lalolangi sa e ta talo mo Samoa, sa e ta talo mo tangata anu o Samoa, sa e te talo mo le whainga malo, sa e te talo mo le kāpeneta, mai se o sui umo le Palemia o Samoa, nei atu lai mai se whainga malo e tai si o tātou atu. Ia ai le se e atu le si vaenga o le tātou Lotu Faafetai le nea fiafi. Ia atu nā atu pēa i le sunga le whawhiangainga ia tito a le fui sa maua le avanoa, ia masasaa mai fo i le fina ngalo si o tātou tamaa. E paula vale me le sa o poina mai le tātou whailo inga ma le tamao le atu ta talo mo Samoa. Ia lau sunga le whawhengainga ma le ngā whaalo alu. Faafetai lau sunga le whaatonu. Ia ele i whaia se whamitalanga ia e foia o e whai masui o le Global TV channel nei fiafi e aso te fwoi se vai maru nai o tātou woma pa anga o tātou polkalanga. Ai me se fo tātou TV, ia po tātou le tiofo. Ni si o le ua wharongo mai maua ma sa ua o le sa maua tātou awanoa. Ai ele te tonunga ia sa pia moa si tō awanoa. Ia o whai mātou masui. Ia leli. Ia ua whai mātou masui o tātou au nanga. Ia mātou te asia, ia asi ngā mai, polisi ngā mai si o tātou tamate. Ta! E la le le fiafia o kouanga o mātou funa. Ia e le fiafi e le umale mai lau le asonga ma wa tatu wa vano pe ngā so a koa ka ko ngofo e whanma. Amen. Ia leli. E le ngalo ia. Amen. Le o se aso fō le aso. Le ngā o le mai ai lo wola mai. Si le fia le sunga le whatou. Nā o le la tātala no whasoa. O whaalongo ama, ingat pa wai o tangata sakawai. O whaer Palemia le aku le po keri pai foi ai. E foi ai anga omi o keri whakaro whai. Aore valu lale o Palemia. Aore whakau whakaro whalei ma wa maule o ko inga rori. Ma ia sa wanga rau sungarenga sa wanga ngi wai pa wale o kala sa kako whaalongo. E li whai me kalo monga ia e kalo mo Samoa. Ngā liela. Au I foi la kau keilo I le confirm marka ku ngalwenga le fafonga mai au ngale tu. Anga ka ko kero ka kalo mos ka ko kasi pos ka penge ka pose a foi siku voi le po se pa ki
Sao kaku kakalo mangu le tua mo Samoa. Inga ia ko mangu mo Samoa. Ala le wa ko mangu. Ore Faafetai foi kaku asinga mai. Ia Faafetai foi lausunga. Ngor kaku avangoa wa lausunga. Whakau koia kaku avangoa. E uia foi ngai kamai se inga reiki. Ia langa i puinga ma au Faafetai le tua. Wa moa so kaku avangoa mo whain kaku pai. Ia mo whainga whaau le se au le tua mo mori iai. Ia rai whaamarolonga te talo. Ia misa foi se kala. E Faafetai foi o ingo uloa ai hasta e kukusa tala noa ala auli. I ko kongo kapinga i le Palemia. Ma le tala noa i kangaka Samoa. Ma le karangoa mai a kako. E le whapea e se tala noa karangoa. O le tala noa le karangoa. Le karangoa mai a kako. Kaukua ngā makaku Samoa. Ta talo mo Samoa. Paualo me whakaua e. Mori o kusunga o ngale tu. Faafetai o ngo ko mai mo ko wa au lau ku ala. Ka kalo mo Samoa. Wa kia mangi kami nga whare ko whaangalo nga kemi wa. Ai ka kalo mo Samoa no. Samoa ako. Samoa atuale mga o ka pikalo. Piora nga foi le ka ke vai i ko inga i le fape e ai o la ngongo kinga. Ai lem fang faali menyo foringa fu e foringa mai ka me ka ko o la ma fatia al ka ko ai okay lo lai e ye o kinga le ye ka ave o kinga au le foringa ka ko ai le foringa fia foringa ka marca le o ka ko o ye ka ko o ka ko o ka ko ka ngo fi Palemia ma lima ma fe popo ya me se foi o fatua Ieri kari le leo kaku klopo TV channel i Kongore. E uianga la kikiri poku o esi teta. Ia Faafetai i le tua. Ia ua maua so kaku o kongo o whai kaku. Ia whakase mga i kaku whaipua. E waipenga sa ngoa o ngia so sa whaavangoa wa ia le tui nātu so kaku ka mai i le tua te talo malalpongi. Ia miso fo i o ngai o kaku whaipua le kaku ki o maini. Ia lai whai nga runga ngai whatuari ana pongi ma talo ma si iaku le whakawhanga singa se. Ia miso Samoa atua. E rupa ko ngua po whia lava le e Samoa o ngalo ianga ia le aso ni o lai whakaokoria ia. Ko whakaungo e ko whikinga ri mi mai koi fo mai. Ia Faafetai fo loko i ngarunga ngai fo mai ma tamaita i le whaingo whia. Ai le anga ua ave i le tuare poto ma le tamai. O ifo. Lai au wala mai whaamaro ronga le tua. Ia li mi tamai fo mai ia. E Faafetai e fo i o ka loko i ngai au aunga fo i tamai tai maari fo mai. Ia o la ko fo ngarenga fai. E pio sakanga kalaku le e wa uninga o fai kako. E lai kaimi kako fai ia. Karienga fo ia. Mi se fo i ngai ki ma inga nga mai. Nanga ia ki ma inga ia. Mi se fo i o le whaasoa mai fo tamai. Yo na foi langona ma me so kaku sava le ia kulonga ma io kaku ala fi se me kaku Faafetai o le upo le tu e lo me pe o lang sangwanga e lo i pala maro e lo kupe ai Faafetai o kaku felo o kaku ma ia o ia lo foi ka o ko forma pe o kanga fi i moni la vale sangwanga e pe fo yo na o faso atu tai ai le tātou whaamoe le newa yaso. Ia mai se lava ina ia au le tātou Faafetai a Samoa. Amen. Au nā le atua. I au whalupenga. Fe oi o le tala le li. E la tau ia o lo whanono manu i le li. A wase manui o Samoa. Ai pei o lana malelenga le ana matua i manuia i lo wa ulotu. Pau a lea. Talo mo Samoa. Mosi o tato watu nuku o Samoa. Amen. E ui o lo whata o tolia i le. Maiti. Whalaefu ma le apulpulsia o to whanga. Ai na ia sa saa mailo na loto. Na ia sa saa mailo na fina ngalo le au whai ngā ruenga. Le au tatalo mai lato umai pele Samoa i o lato loto.
manatua Samoa i lautou tatalo. Ia o le tatou savali ma le tatou galuega i le aso. Se o tatou tatalo, fai foʻi se galuega, pei ona au mai e le atua, ua iai le faamalologa le lii i le tamā se o tatou atunu'u. Ia o le fa'auauina lava o le galuega, tele auauna le atua. Ai maise o le aufai galuega mai i so o se tafa o le kelope o lo latou tutū i au pā o le nofo ali'i o le atua. Ma latou tu'uina atu Samoa i tatalo. Ai maise o le fa'amoemoe o le faimalaga mai o le tamā o le atunu'u. I 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑 ia o le mea foʻi lalea ia o le nei lava polokalame ma le nei fa'asoa ae maise o le auaunaga ia lea lava e silasila ma fa'afofoga mai ma maimoa mai le tele o taimi e le o patino i se vaega fa'amalofai leai fa'amolimoa o le tula'i atu o le auaunaga lenei o le tatalo mo Samoa o le tatalo mo ta'ita'i o Samoa pei ona fa'asoa atu fo'i le se taimi ua fanu tatalo mo sui faipule uma o le palemene o Samoa ne ia tula'i mai ne ia lupepe le lauamanu e ala i le fa'atou fa'ala'iga e ala i le musumusuga le agaga pa'ia ina ia fa'ataunu'u folafolaga na latou folafola i tumālou na ia faia le ami o tonu o le atua e pei o le anavatau ia o lo'o talanoa mai ai le afioga le atua i ona tagata paia le au fa'atuatua i o tatou sa'ili le mālō le atua ma lana ami o tonu o lona lea finagalo ma tatou ia o lenei fo'i afiafi o se afiafi fa'amanuiaga i lo ta'ita fo'i loto pei o se mea ua fofo'e atu ua sa tatou oi le atua le tatalo i le amataga o lenei aso o mesi o le aso ananafi ma lenei vai aso e o'o mai lava lenei afiafi e le muta le tatalo e le muta le faafetai e le muta le manatunatu atu i le li'i e ala i le si'igama'i a le auauna po se o tatou tamā taʻitaʻi o se o tatou atunu'u na ia alofagia e le atua fa'afo'isia o lona malosi maua se malōloga lelei aua o le 5 tausaga i le o se mea pu'upu'u lo suga titi e mu'i pe faigofia i kau'uga le 5 tausaga i le faigofia fo'i ai lea fo'i va pei foliga le va'ai tagata fai mai telo tagata ua va'u a o le vale a fa'afika uli uma le ko moni lava ai faafetai ala i le li'i le aga o le kakukalo le fai manatua Samoa mo ni lo sauaga alaga kakukila o menseliga magakua ia ga o le Palemia manatua Samoa ako amen longo ia kako karo e lo fai ku au mo se vaega fa'aufai po o lava po o le ekalesia po Samoa atoa longo vinga Samoa i Samoa o Samoa i ku'umau se lava le mea o i Samoa o lea lava e fai le galuega kako i lava le magai ai o lo sauaga e mo ai fa'amaoni o le ngia o aunaga i le o auauga mo se fa'aku'au se mea laga o le upu le atua e le fa'au'au le upu le atua sesi o le upu le atua for everyone fataoulo le lalolagi ako a manaia fo'i la le ua laga le ka o i tulaga le o le loe lausuga po le aso ulagoga ua laga o lausuga le sa pe ga pipi'i ai o le aoni o le taʻitaʻi e pei o e lenga pinga kelenga a kongianga le aur ko inga ma maua logo ia faafetai ke roe o uia ke minga fa pasta e o te minga ulo ko kongor po madiro wa isha ulo mo so ele me fale ka e kele mai i lo kangi ko kom moni lo ai o le mai o kangi i ke mi pu fa ko vai pela le ka ko ese la ngona nga pese me fu le i f malu bu ya o ke mi
makala fi ko af mo ka ko mo ai sau mar wala awal ko afio maya su maya ko su ngayo kero nga lava nga le nga ke o ko fi ko na ngol kala len ka ko falongo i fof e pe mo ska ko mo pe al kemi ngo falongo ko le le nga sa ka le le yo ka ku sa fa na dilo ai ke mo sa vele ko mo fulano mo fueri ba pe nga mala ka ni ko ngule nga ka ko po nga esse la falo esse foi le la ka falo mo sa wanga ko inga kemi sa ngo mo la su maya kala mai au ya ko su maya ko lava nga mo lava nga parce que il est quoi na le mfanyo fa sa kala kemi ma o mo fa sa tala nga ko fa fo mai o mi se kemi ko o fa sa kala sa ese la ngo moni la ngo na le ti yo le ko kasi le nga lo ma fa le ko ai ko nga ka ma kango le o me ka kele e foi ki nga tala tan ora nga kangi le ko le so fa tatu ke ni fa il ka ko ka te lo e ese fa lo mo ki ma di ese se la mo ya le ki o foi il kala ku spai o ka ule fa nga o nga le ma lilo on maru sul fa o fa ke fu ya lo sunga kemi fa foi ka ku le sa wanga le sa wanga sunga ta kemi o me ka ku o salam ko loko ya parce que ya se confirme mon menga meu que ya yo foi com a mau mar ko sa varda soni na lilo ko mai o ko ka penga mai ko mai ama mau foi kau ye ka o se tenho que ela ya penga vai kula o ko kulu tama ese o sa longo mai le mau le fai la lança mo eu ha te kai ko fa manga ku mai au mau le ngalo me ngalo lo nga kan ye ma kulu le tama o lança mo nga mau ya so se temir ka ya fai ai e mo fai ka amen alu ka ku ma ka ku eu pe me nga ma ngero ko nga ai lo sangi mai eu la nga lo kala e le ni fori nge fai lo me ka ko sa ka moni la ai pe e fori nga foi le na sa mo o la nga sa we moi se matu mai ki nga fa ka u ma me sa fe ngai se fe sa ma lo ana i ke mi ko foi amen ana ko foi si fa ka u o ki ke mo la wi amen la ngol kan fili le tu mo sa ko fa fo ka la yo fa ko ava o le tu sa mo e ko fa la ya o le tu ma ava lo mo la o nga fili le ko a wa sa mo nga ya o la sa mo ya ma wi sa mo amen ka ko ka lo fo nga le Samoa e fa fo mo ni ya mata mo fie me uma e ao ia koe sa ngore su ngol fato ngol ka ku ngol nga fa ko ke e le ngo ma ko le fa ngi ngol ke le o ngol tua ke le ngo ka ma tina ma tua yo o fa nga ka la ko la fa le ngi ngol ka kalo ma ku sa mo e me sa ka ku le ka ku ki fa fo e sa kako ke fasa sanga uma sa mo kako ke manga kuang e uia wa leva kako moku e se me malkau e su e kako fa malama manga ku so kako kula sa mo kako vola mai fa tai nga ha uia de tu o fa kai ya o mo kako o ma sa mo mai lo su fa tonu na su ku ko fa le kako mo mo levo
ia le ngu whaia kua, se Faafetai. Ia le. Ia le ai ase si mea, ngā le nganga o Faafetai. Ia le lau kako o kau. E ui ala penga o vaku, e ui anga umi kako whakari. Ia le ngā sua kuru sunga ia kautwhara. O whai sunga ia kautwhara, ia. A whai fo kako whengoa e fo i marisunga le ia tau sa, ia. Maua kako wa mungoa, ia. Kako o mai kako e whasolo lako. Pio se whiawhianga ngā kua mōwhis kako whiro ingam kako whaasoa whiawhiam kari e whiwhi. E rea kisi. Ale kako mai fo i lana. So la lai whai o kwa tangatari. E whawhai le kua kako sau kako. Kako Faafetai, le lau kako o mani asoni. Se o kako Faafetai le tua. Amen. Ave le kua kako Faafetai, ma ave le kako Faafetai na la fua, whai ka o masui o o kako 𝚗𝚘𝚎𝚑𝚡. Le uwha leo koia au ngā le tua, ia mi se foi ngai makua ma ta mama tina o lo kapapua i mai whare ma lofu talo mai whare. Ia mai se fon talo pole warriors ngai Mali. Ia le. Le si tūlanga lea sa o mai tawina i me tātou asisinga. Pea le tūlanga le sa i mentioning ngai le i taimi o soifua mai si ona tua a. Ia. E ala fo i lau tautua e me se fo i o se toi whailo le tūlanga le lau sunga le whawhenga. Ia le tua a whai o len maua mai o le anga o mai e kōrenga mai e lunga se o nis le. E tangata le matu ai ngā le o e ilo u kasine Samoa e whawhonga mai. Nanga o le vanga i wila. O le tua a sunga e lau. Keri vai fo i se lau i ekai. E le ilopo o se whanga o al koina. A kongo ai e lau i o ke ilopo se kari al koina po. E o le paula le o kasengi a maranga al koina i kuila. E ka kareka al kongo mai. E me whain e laku maharu i ro kasen le iaua. Whaifi aula le sempi. O ia lan ngā sakere ngā whamauku i ko inga. O inga. Ia ma laku le roku wafu. O ngā sa mako ngufu ima mako roku. O ngā la le whai lau tala le ngō whai a lauri. Le ngā peiwa. Kei mai lauri ma e lai loa le ngō kakare le kikaua. O le sa o aso le puvai. Mali lo. Whawhai fu i le i o le sa o aso le puvai le kua a o lauri. Sa o avere i puvai kei ngā maru e whaisi au fu i le pio au sa ka moe ngā kei mi e whaisi au ngā ma avere i puvai a kure i piki pe sa ka moe ngā kei mi kukuira. Ia le la whawhai le i o le ua o ho mai roa a le la mo pa i sa o ala di mo. O le sunga e la o le mo ka mo i. I fu le lua e sa ua mai kau whamikala. Ia i o ngai e mo i ala. Ia i po mele le whapea i le ka whawhai mo mauia. Mali lo. Mauia e le loa sisi lango o le atua au e se mea ala mai mauia. Ia i o le ala se mea nga e ave o se i puvai nga e asu. Mauia. Mauia i le whapea. O e le sa lau o mauia nga ko me ko inga e le maso salwa sisi. Mali lo. Kei lo foi la o le kai mi sa o su pai e sko ingo o fos e maso salo le wo mo foi ni ngo fuanga ia mo o ni kulanga wo ye o fisi a ki Faafetai lo Lotu se nga venga o faia a foi o que le manguia ai manguia no fa Mali lo. e la o se e foi la ni ngo fua ma ngi foi kulanga wo ye yo fa mongianga la ye lo ke lo o la wasunga vai e le foi la ko e fai foi le ngal ngal le sunga la le foi la o le foi la o ye manguia wa mai le tu le la fa ka kali manguia mai le tu fa kasi ai manguia mai le ku a wari mo fa kalu si ya ko sa mo le manguia kele la le Mali. e o le vai kele la le la o o Samoa ko e le masal salo ka ko mele tanga o le si le fiele au foi o le ku pe ka ko ma ko branga na o le ku si le fiele ala o e mi ko Mali lo. o kan kamera e fa ngola longa Ia le. o kan kamio ko ma ka kan sa o men ku na o le ku si le fiele Mali lo. Ia le tua. Faafetai fo i lau sunga i whawhenga inga tito mo le
whaasoaina mai fo'i o le tatou asisinga mai se fo'i o nisi o vaenga o le soifuanga na maua le avanoa o soifua mai se ona tua ia soi fo'i se ipu wai o se tautua o se aunanga ia pe ia la le ua pālini fo'i la malene fiafi wai penga i saunoa pio wa ulenga laka i le ulo le o le mainga mo upito i o pila le kaste mai la runga maungi sa munga lalo ia o iko mai la moni ma wha maoni saunoa tate wha longo atu na taimi le wha manuia mai ma lele mai o le tamao le atu tate la ngona lava le manuia o le loto o masi o wha manuianga ia wailunga fo ia taita ia moni saunoa au atu i le whanau ma whanau ia o moonga i o le loto ina ia manuia na ia tātou whanau ia talitonu fo'i le neia fiafi ia mai se o le wale uma le oli o le toiina ai mai se o lona whaasoa mai ma le sasaa mai o lona loto ai pia paua le o le ongaianga opunga mato i manuia i lo wau loto i tātou whailo inga ma tātou ia mana tua Samoa i la o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘 ia Faafetai fo'i le fu mo le vano le fiafi whaafonga mai o le au 𝚖𝚞𝚙𝚢𝚘 o le au whaatua o le au tatalo o le au kewisiano tātou malama fai i se toto Samoa stangata o lo whaafonga mai le fiafi o lana lea male lenga manatua Samoa i lau tatalo ia pe sisi vaenga te fia saunoa i lau sunga le whaafianga ina tito ai le i whaia fo i tātou tatalo ia ma tātou anga ia tua i le vaenga muli o le tātou lotu Faafetai le nea fiafi Pastai le sisi mea ma wanga le nevulele mungiro saunga e saunga mingi e renga on kakalango i ta lotu Faafetai e pi ele umorfia kalangoa moni la ele umorfia kalangoa le wu waru ni aso kaku kalangoa faso su mai foi ngai o ngam kaku faso ia e Faafetai foi o le fa lo o lo pa ke ngai o ngolu kaku foi ala foi sa ni foi la ku moni la e o le langona foi le vole umorfia talanoa o nga kake lo kai o manguie muri mai la singa ruenga ngai whaia langa o akaku ngai muri mai akaku moni la le lau kaku roa i mea sa kaku e le o ngisiku e pei sa kaku pulu ngau fulele nge ia munguso kaku a vongo kaku kefia e le o se si ai kaku se ofo kaku ngaruenga la se me wa mai le tu ia kaku ki ofo o tatalo ma le anapongi ma le upo le kua ai Faafetai le kua wa whaavangoa le tu wa au ori fe au sa kaku ngau le lau kaku wa au le fe au ale wu kaku whaalongo i mare lenga sa au mai le kelo le whaamangianga nga mai mo kaku e lau ka whai mai whaamangianga lenga ko mai mo kaku e sunga tuta e whananga e mo mule po Faafetai fo ia a whaafonga mai fo ia so kaku ka mati tai ia me se fo i o le tina masiofu ia le atua o le tui fo le ngā Faafetai ia al taro fo ia alo whangia le tua ia koe whaafo i le malosi ia walawa le whaasiri ngā malosi tino atoa ma le mawhauwhau ia sau se keimi ia koe kaliu le uto ia e teiro ai fo i ma so tātua tu angale leile ia paulo se kusua kungia fiafi pastam malo Faafetai o le a tātou anga i le tatalo le ne fiafi ai le whaia le tātou tatalo o le a whaitawina le tātou tusi lea sa whaitawina ia whai mai avi ia le tua o nolo nā lofa i ea me o tua o le salamo iwa sulmalua whai po sulmalua whai po sulmaltolu se ia wha umal tauku e tupu ola le tangata mi o tonu e pei o le pama.
e tupu tele pei o le arasi le panona. O e wa totoina i le fale Iova, e tupu ola i la tau i loto a o lo la tau atua. A o ina ulu sina, la tau te fua mai pe lava. E malo losi i malau ola i la tau. Ina ia i loa ai o Iova e tonu ia, o lo papa ia, e le o ia te ia fo'i, sea mio leanga. Samoa le nei fiafi, o le atatou tutu fatasi, o le atatou tatalo, le whauawina o le whaamalolonga le tua. Amen. Ai mai se o toi taimi ma toi aso, o le whaamoemoe, o le tamao se o tātou watunu i au te oro nei e pei o na whai malanga mai ai. Na ia maua lo na lau le lei, maua lo na malos, maua le whaamalolonga, ma le ato atoanga o le whaamalolonga le tua ia te ia. Ia wao na tiu te whai, i le si lima la sanga, o le vala awina, pe ona sauna o le sunga le whaafenga inga ia tito. Le aso le nei, o le aso te tula ia i lo moenga, a wao le tua na vala awina oi. Amen. O le loto le na le fiafi Samoa, o le atatou wo i le tua, i le tatalo, fia lava se meolo e mafuta mai ai. Fia lava se meolo e whaafonga mai ai. Hallelujah. Tātou tutu whaatasi le nei fiafi. Si tia lana au auna, fata, i le fata whaitaulanga ni nofa li o le tua. Le tamao si o tātou atunu. Hallelujah. Ia o iai, ia o te ronei, i le whaamoemoe, o le a tātou, o i lumo le tua le tatalo. Ia o le tua. Ia e tātou, tu whatas tatalo mai, ia wā tātou whaamoemoe. Le tua, lo mātou tamā o i langa. E le o tutuli o fufonga e te le mawhaafonga ina le tua. Le alalanga atu a lau whanau ia te oi. Ia o te mā. Pe ona mātou whanau o i lau upu le nei pō. Ia mātou vi ia lava oe le tua. Sili oe. A wai pule a wao lava lau a fio. Sili oe lo mātou. Ia matuavi ia lava o lau a fio. Oe lava tupu o tupu. Ono i mātou o tangata. Oe le li o li. Ta mai le nei a fiafi. Oe tuli vai u. E le mawhai le tua e le ngamana, e le mawhai le tua mātou upu. Ona whala ei oe le tua. A wai le suia oe mai lava i wau e o atu ni whawa wau. E tu mau lava oe le tua. Au mātou whaatai le nei pō. Thank you, Jesus. Ono le si ngā mai o su mātou tamā le li e pēo nei ai. Mai lava le aso le tua le ia. Tua ai lau ele o Samoa e whai malanga mai. Nā whea lunga le ea. E sāwalia vanu. E sāwalia maua. Se ia o mai lava le tua le nei a fiafi mai le nei aso. Sa tuina atu o ia i lau a fio. I ngā luenga li i tamai tai le tua. Tamai le nei a fiafi o le mātou a ngana lea. Faafetai. Faafetai te lava. O lava. Whalava lava. O malolo ai le tua lava auna. Faafetai le tua. Whaloto te leina o ia. Faafetai tamā. Glory to God. Wai whalau tele le tua lona loto. Faafetai le tua. Wai whatoa ina o ia le tua o na o le filifili ai o ia. Glory to God. E ui le tua ia i la tau e lama lama. E ui le tua i ngā luenga le pō. Glory to you, God. E ui le tua i tonga fiti ma mai leia le ti a Jesus' name. Ai lei mawhai le tua na me sea o fufonga. In Jesus' E te name. whaasanga atu ia te Healed by the ia. blood of E te God. whaafonga ina le Healed by the tua blood lana of alanga Jesus. ia te oi. Hallelujah. E whapena fo le tua na e lave a ina o ia. Hallelujah. Mai puapua ngā uma le tua. Ai mātou te whaatai o oio le tua o whaafonga. Hallelujah. O oio le tua e te le tua mabaenga le tua i upo e pa umai le Oh, whaafonga tamā. Jesus. A whai o oile tua na e filifili a lau au. A whai o oile tua na e whaatula ia le tua.
Sili oi. Uli, ale mali atua e whai matai o se mātou atu nuu. Ile nei fo i vai tau le li e, o le amatanga o le savalinga fo. Glory, hallelujah. I upu whai o malo Samoa wale tua. Si o mātou atu nuu pele o Samoa, o le mātou Faafetai. A wai ami o tonu le tua lau. E tonu lau pule tamā. Mātou Faafetai tele le li e. Siona to lua. Siana whanau. Siona aina le li. Mai lato uma le li o lo tutu whakasi le tu. Hallelujah. A wale whanau moe peona iaisi o mātou tamā. Hallelujah. Tamā le nea fiafi whau au le tua lau whamalo. Peona mātou tali tonu i au wheta launga o la upu. Yes, o la upu o lo iai le ola o lo iai le mana le tua e o lava. Loto tino male anganga le li. Hallelujah. Tamanga le leila o fio. A vea le tua la upo sa penga malos. Via oi. Tu ai o ia le tua. I taimi o popo ngā. Taimi le tua o whaingatai. Taimi o Faafetai uli. Ia whai le tua la upo ma penga le li o le taua. A wā le mātou le taua. E le wha le tino ai wha le nganga le tamā. Anga le leila o fio. Iai lau file mu. Iai le tua lau mamalu na te tau aweinga le ni o ia i sosamea. E anga iai o ia le tua. A wāle wala awinga tamā. Ma le whaia le tua le poto ma le atamai le tō whawha le tua. Whātautai ai le li i le wala unga. Pei ona e wala awina ai o ia le. I fua i le whautua le lei le tingā. Mai so le whanau le tua i le tingā mai. Ia lato maua le tua lona loto. Ia lato maua le tua le mentoa. Mese le li e o le mea lofa wai wha mea lofa inai o ia tamā. Anga le leila ua fio. O lona loto lea mo Samoa. Ne ia toi fo'i Samoa i lona whawai. E whawai le tua Samoa. Samoa mo Samoa. Samoa mo le tua tamā. A whai o le taimi le nei o lau au auna le li. E toi whaafoi ai le tua le whaawai. Se mātou atu nui. Na whaawai na ai le tua. Io mātou auna tamā o ta oto mai tunga mau le li. Sili oi. Tamā. Sili oi. Whaato toina e laua fio le tua le Avelo no moenga ua malolo ilo whaato toina o ia nganga pa ia. Avelo no moenga ua malolo ilo o ia nganga pa ia. Le bala onga le tua wa e tofia ai le tua lauli mo le taua veina le li. Nei pa inga lo suna wanu. A wale tua upwhai o malo. Mātou ta talo le li e. O alava aso tu tōne li le iai nei atu mo whamoi moi. Anga le leila ua fio le li i. Whafou le tua le malosi. Iai le tua le ngangau lau fio. E fe soani ina le li i me uma lawa. Tu tono maota ngasi o lo i whata otolia ai tamā. Ia fe tafia iai le tua le mana o lotu. Awane iai le tua se ngā luenga whana me lave. Awana i sao ai se mai nei ma se tonga whiti al ti apolo. Tamā, ti neia mea uma le tua. Mana lau whau unga tamā. Na ia toi fōi manuia le whainga malanga le tua. O lo whaatali mai si o mato watu. Whamanuia le tua i lau au whamanuia i siona ainga. Whamanuia i siana whanau. Whamanuia le tua le kapineta. Whamanuia le ao le malo. Whamanuia i sui o le palemia o Samoa tamā. Anga le leila o fio. Whamanuia. Whamanuia. Ia te ia le nei a fiafi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mātou whafo iatu oe le tua le Yes, Lord. Ia te mai a le tua se ngā luenga. Sa mātou whatai atu iatu oe le tua lau wanga. Sa mātou o atu iatu oe te talu. Sa mātou o atu iatu oe le amapongi le tua. Le nei a fiafi o le mātou a fiafi o le whaftai le tua. Wau lewa e wha e manu le tua le wha moi moi. Tamā, fo a ile oli pa ia o lau a fio. A wale tua malolonga.
Yes. Toi ta pena ai le tua. Toi utu ai le tua. Hallelujah. Awa le tua le savalinga i le kuku le whaingofie. Hallelujah. Awa le savalinga i ai puapuanga, i ai whaingata, i ai whawhitauli. Awa umafo i le tua ne e saunia le tali mo lau o Faafetai tele. Whaamanuia i sio mātou atu no pele o Samoa. Whaamanuia le tua i ta mamti nā mātu tua. Hallelujah. Lato le pito la au e tuk i le fua le olive. A wā le tua se manuia o Samoa. Whaamanuia i au pauna. O lo alanga ina, ma wio ina le tala le lei, so se fata whaitau lama. Maua pea le maua tele, lau whaua aua ne ima vai le tua. Le susia, male ne neo lau a fio. Ma nava tua i le tua le ola i au tangata. Ai maise se matou atu no pele o Samoa. Whamanuia le tua lau auna i atito matou le fiafi. Iai le tua lau whatumunga. Iai le tua lau whaunga. Iai le tua lau mamalu. So se taime tu laki iai moli mau ai le tua. Ta laki ai le tua lau whina. Tu mau atu ia te oi le tua le viinga o i mātou o tangatanga sala. E le ato toa i lumo lau fio. Whamangalo i mātou le neia fiafi tama. Al mātou tatalu. Whamanuia i so mātou atu no pene Samoa. Mātou mana tua fo i le tua le ie Israeli. Le nuna e filifilia e whaimo. Mātou te mana tua le nea fiafi ta mā. Whamanuia i ona lau ele ele. Whamanuia i ona ampā. Whamanuia i ona taitai. Whamanuia i ona tangatai. Awa nei ma vai le saito le whali saito. Awa nei ma vai le tua le whalau le kati. Awa nei ma vai le tua le whaua. Lau a whiu. Hallelujah. Whamanuia. Mātou uma le fiafi. O le mātou te talo lea. O le mātou o lenga lea. Hallelujah. Ya latu ya te o Yesu le mātou tupu sili sili. Hallelujah. Amene ma amene. Amene. Ia leli. Ia Samoa le tu pele. Thank you Jesus. O le tātou lotu Faafetai na le lea fiafi tu natu le nea vnoa le au na le tua sunga le whawhengai ngai atito. Ia e moli moli atu se mātou Faafetai. Ia masa mātou upu muli muli. Ia mātou whatou whai le nea fiafi. Ono Yesu. Amene. Ia le tua Samoa ni fiafi. Natu o lewa tato yaisi uyo le whamoe ni po. E iai fo tato nunga ia o nau e whawhonga me sila mio ni fiafi e pio na latu tato Faafetai ia meise fo o tato taro whamarolo ia whaato toa whamarolo ngā le tua si o tato tamati tai me le ni fiafi Samoa ia meise si o tato o tunu pelo Samoa i Samoa ia meise si o au na le tua o whelava nopia iai ona le whinangalo le tua Faafetai tele ni fiafi e manatu ma tatonunga ni poro e whafonga mai ia ma e sapsapaia fo i nei por kalama ni fiafi e walawa le au nanga ma wha mo le tuai le nganga Faafetai ni fiafi fa ia msui o sunga le tatonu ia mo le atu isi nganga Faafetai mai se fo i o wo ma pa anga aso tatu le jol nipo mo le atu le nganga Faafetai no lo mafuta mai nisi wale au te whatarofa ni fiafi ia o le talo ala whangia le tua i iai pele ngana leo le tua. Maua nisi aso nisi taimi tātou te au nei pēr ma tātou mafuta i lungo nei por kalama e me se foi o nei le tōro tātou. Iai ia Samoa o le tautua nā mo oe e me se tātou uma na tua le marilenga se o tātou tamate ta. E le o se pati e le mo se tangata totasi al marilenga mana tua Samoa i la o tau te talo. Te lava se mea e te talo ai, ma e punou ai, ma e ifo i le tua. Aua ni ngalo Samoa, si o tatu atu. Aua wha ngalo Samoa i la o talo. Aua ifo i o ita mai. Oi o tatu wawa, ai, aua le amana ia. Aua tatu te talo, fai pēr tatu te talo, mana tua i lato uma. O ai o tau fai, mana tua le tatou talo.
ne iai manui o le atua. Ia, tō whā ma whāsoifua atu Samoa ni atiasi. Lau whāsausaunga ni nei pō. Tō whāsoifua. Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible.
You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa atu le fiafi ngo sua la ulu. Le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa yeisa no malanga tua i 𝚟𝚒𝚍𝚎. Samoa na tunu pele o te Faafetai le atua o nawa no le lei. Ia tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia po no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lua lima lo fa pena na ia fa moe le tatu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga. Ia e se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive. Ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile la lorangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive. E fa fia ngai ma le malu fo ilea. Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tutupu mai o le atutupu foi. Ia loga no le leile tatou te malanga tu ai. Ia Israelu awale ingalo ia te oe whamnianga le tua. Ia o lo ta tia i o ta lima. Ia o ta ua la valo ia i fuafuanga Faafetai purenga le tatou Global Kingdom TV. Ia mapuki e loso o vanoa awale ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se site o lo whapena o na tala no matus pa ia o tausanga umalawa e aloi malanga. Lo whailoa mai e au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i lupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia fungia le tua whamania fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu il wha moe ona o Yesu. God bless you. Faafetai. Hello, Talofa Lava, Pulevinaka, and Shalom. My name is 𝚗𝗔𝗜𝗏𝗏𝗡, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom talofa lava wa paanga tato Global TV so se tolera lang ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚒𝚍𝚎 ia e se tau so ole atua ia o se mesa famani na ia ole te la mea le lei uma ai o se o lungo le mango fua ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia ma
mo se le si tu ngango la ngonga I se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tua ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tua nganga luenga ai o lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato ko TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o lo so te o le tua fa o lo totalo le tua ai mana ia fo o te soli fo I au le tua sa fe malanga lu ia te to ne mo finish fa mo dang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Kristo amen. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 and Shalom. My name is 𝚗𝚙𝚢𝚅 and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ia olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina wahalu ma vaai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga Faafetai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le leilea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava, o lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Faafetai le atua mo le nei awa noa ua o maua e mawhai ai o na o whaasoa atu i atu oi.
pe a fai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu, i lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.